croeso mawr eto ni a chroeso I rhaglen rhagolwg arall ble I ni'n mynd I fod yn edrych ymlaen at gêm enfawr Cymru yn erbyn Lloegr a mae fe mor braf cael cwmni Nia Jones a Dafydd Pritchard sy'n mas fel rhan o'n tîm ni fan hyn yn Qatar. Ni am rai fwy ti literally newydd gyrraedd off ar y wyren. Jet lag, ti'n teimlo'n oce? Dwi'n edrych yn jet lag. Na, dim yn gwybod, ti'n edrych yn ffab. Na, o'n i'n eistedd jyst nesaf I Malcolm Allam ar yr awyren hefyd. So actually dwi'n fine, dwi'n llawn egni, dwi heb gysgu. So na, dwi'n fine. Mae'n gret bod yma. Breuddwyd bach I ni gyd fel fans Cymru. So yeah, just yn disgwyl am perfformiad well ar dydd Mawrth. Wel, gobeithio ti fydd yn dod o bach o'r look I ni yn erbyn Lloegr. Dwi eisiau chwarae, actually. Daf, newn ni ddechrau off yn gloi jyst yn edrych nôl ar y gêm yn erbyn Iran. Fi'n gwybod chwaraewyr yn siomedig, y cefnogwyr, pawb yn siomedig. Beth I ti'n credu ath o'i le ar y ca? Mae yna lot o bethau wedi mynd o le yn dos. Ni'n edrych ar ffitrwydd y chwaraewyr arbennig, Gareth Bale, Aaron Ramsey a Cati. Oedden nhw'n bell o fod ar ei gorau. Falle o tactegau Rob Page o'i le hefyd heb dysgu gwersi o'r gêm agoriadol na yn erbyn Unol Daleithiau. Felly dim un peth ath o'i le, mi oedd cyfres o gawn gymeriadau. A I ddeud y gwir, dyn ni heb gweld Cymru yn chwarae'n dda nawr am spel. Dyn ni wedi cael y canlyniadau yn iawn dros y flwyddyn neu ddau diwetha. Ond falle mae'r perfformiad yna wedi bod yn dod. Felly siomedig iawn, ond gobeithio allan nhw godi hynny nawr ar gyfer y gêm na yn erbyn Lloegr. Nia Daf yn sôn fyna am Gareth Bale ac Aaron Ramsey. Oedd yna lot o feirniadaeth ar ôl y gêm o ran sut nath nhw berfformio. Beth yw dymateb di? Achos mae'n teimlo'n anheg yn beirniadu y ddoi chwaraewr yna wrth ystyried bod nhw'n rhan enfawr o'r stori a just pwy I nhw, ond nhw ddim ar ei gorau nhw yn erbyn Iran a dyna'r reality. Na, da ni ddim wedi weld actual perfformiad gwych gan y ddau yna am amser bach rwan. Da ni'n gwybod yn dod I fewn i'r tournament yma, hefo'r Nations League a'r schedule o amgylch y gêm Ukraine. Mae wedi bod yn anodd I Gymru, actually, ond da ni'n gwybod hefyd bod Gareth Bale a Aaron Ramsey ddim wedi bod yn chwarae yn domestig. A allan ni dod trwy gemau fel yr un yn erbyn Ukraine sy'n just yn un gêm, just taflu popeth at yma. And actually, ail gêm fan hyn, y conditions fan hyn hefyd yn y tymhoredd really boeth. Mae'n neis I tan fi, ond ddim I chwarae pêl-droed yn. A actually, dwi'n pryderu braidd, actually, 3 gêm mewn 9 diwrnod. Ond chi'n mae nhw'n ser, mae nhw dal chwaraewyr gorau sydd genddo ni ar ei ddiwrnod. A be mae yn enwedig Gareth Bale yn gallu wneud, mae o ddal werth y siawns. Ti ag at diwedd y gêm, os mae yna cic gosb neu cornel, fod i'r dyn da ni o hyd yn edrych ar, a mae yn delifro. So mae'r rhaid iddyn nhw chwarae, mi fydd nhw'n chwarae, ond yn edrych ymlaen at y dyfodol, actually, da ni'n eisiau just bod yn edrych yn ôl ar 2016 a'r ffom o'r chwaraewyr yn 6 mlynedd yn ôl, achos mae'r rhaid ni bod yn cystadlu yn y cwpan y byd, and actually cystadlu yn cwpan y byd. A da, fi'n credu beth sydd wedi bod yn eitha rhwystredig yw ni'n gwybod bod lot fwy yr chwaraewyr yma a'r tîm yma I gynnig a I ni ddim di edrych fel yn hunain. Fi'n cofio Rob Page yn gweud cyn y tournament bod moyn i'r chwaraewyr fynd mas yna dangos y byd be maen nhw'n gallu wneud a dyn nhw heb gallu wneud fyna hyd yn hyn. Ie, yn union, dyna'r siom ydy fe. Oedd gobeithio'n môr uchel. A mae'n iawn I ddeud, allan ni fod yn falch iawn bod Cymru wedi cyrraedd cwpan y byd. Da ni gyd yn ddiolchgar iawn bod ni fan hyn yn Qatar I wylio rhywbeth mor hanesyddol. Ond ar yr un pryd, mae'n iawn I gydnabod bod Cymru wedi siomi ar y cae. Mae'r chwaraewyr heb fod ar ei gorau. Falle mae yna wersi I Rob Page ddysgu hefyd. Ond mae'n anffodus bod nhw'n goffod dysgu'r gwersi yma ar y llwyfan yma. So ni'n hoffi gweld y tîm yn dod fan hyn ar ei gorau, gyda'r rheolwr, llawn profiad falle byddwn ni'n gwneud penderfyniadau bach yn wahanol, felly dyna'r siom I fi. Da ni wedi weld Cymru go iawn mewn 2 adran. Y cymeriad yn yr ail hanner yn erbyn Unol Daleithiau a hefyd y wal goch. Mae'r cefnogaeth allan yma wedi bod yn rhagorol, and actually hefo'r Bale a heb y Bale, da ni wedi bod yn siomedig. O Ben, nawn ni ddechrau gyda'r gêm yn erbyn Iran. O ti'n emosiynol iawn ar ôl gêm, oedd pawb yn emosiynol iawn ar ôl gêm, nawr bod chi wedi cael cwpl o ddiwrnodau adlewyrchu ar y canlyniad, fel ych chi'n teimlo? Wel, so ni'n gallu newid dim byd yn awr, oedd e yn gêm anodd, oedd e yn gêm ble o'n i eisiau gael mwy mas o fe, ond dyma'r sefyllfa ni mewn, ac mae rhaid ni mynd mewn i'r gêm yn erbyn Lloegr I ceisio gael popeth mas o fe. Mae'r awyrgylch yn mynd I fod yn anodd, oedd e'n sefyllfa anodd I dod droso, ond dros y diwetha, ni'n gwybod beth mae rhaid ni'n neud ac mae rhaid ni gobeithio bod pethau'n mynd yn ffordd nhw.
Cofio siarad gyda Rob Page cyn i'r twrnament ddechrau, nath ei weid, na gyd oedd e moyn i chi wneud oedd fynd mas na dangos y byd be mae Cymru'n gallu wneud. Pa mor rwystredig yw e bod chi ddim cweit wedi gallu wneud hwnna, achos i ni'n gwybod bod lot mwy gyda'r tîm yma i gynnig. Mae mwy yn ei gynnig ac ni'n gwybod hwnna. Ni'n warin erbyn tîmau dda, mae tîmau dda yn mynd i atal ni'n neud beth dyn ni'n eisiau ac dyna beth mae'r dau tîm hyd yn hyn wedi wneud yn eithaf ni. Felly mae un siawns ar ôl dyn ni ac dyn ni'n gobeithio dangos beth ni'n gallu wneud. Lloegr nesaf ben, un gêm i fynd yn y grŵp. Harry Kane, mae amddiffyn Cymru nabod e'n eitha da, jyst faint o her mae fe mynd i fod yn erbyn nhw? Mae Harry yn un o'r chwaraewyr gorau yn y byd ac bydd e'n gêm anodd dros ben, ond ni'n gobeithio os ni'n gallu gweithio mor galed ni'n gallu wneud y peth yn iawn, bydd siawns gyda ni erbyn nhw. Y wal goch, pa mor bwysig maen nhw'n mynd i fod yn y gêm yma? Mae'r wal goch wedi bod ar y taith gyda ni i dod i cwpan y byd, i teithio ble maen nhw wedi dod. Maen nhw wedi helpu ni siwr gormod dros y blynyddoedd, dyn ni eisiau fe un trwy arall. Mae rhaid i'r gobeith bod mae'r unig beth sydd ni'n gallu cario ni nawr ac bydd ni'n ceisio gwneud popeth yn pŵer ni. Wel, dwi dal mas yn Qatar efo update bach am be mae fel bod yn cefnogwr mas yma. Efo gêm y ran yn digwydd yn gynnar, oedd o ddim peint i gael, felly trodd y Cymru i'r un peth arall da ni'n neud cystal ac yfed, canu. Wnaeth cannoedd o hetiau bwced troi mas am 8 o'r gloch y bore ar y ddewyd fydd Mr Ymo o hyd ei hun, Dafydd Iwan, mynd i ddechrau dydd-off efo sing-song bach. Oedd e fod bod na'n gynnar, ond pan daeth yr amser, oedd y dyn wnaeth soundtrackio ymgyrch ni i gyrraedd y tournament nyn lle i weld. Sa'n siŵr pam. Wel, chi'n cwrdd â pob math o berson mas yn Qatar. Ond daeth e cyn hir a creu moment byth gofiadwy sydd i fi reit lan na efo clywed o'n canu cyn gemau Awstria a'r Ukraine. Wedyn, oedd na rhyw fath o gêm pêl-droed neu rhywbeth. Dwi wedi cerdded mas ar ôl colledi o'r blaen, ond mae rhaid i fi dweud, oedd cerdded mas trwy'r holl fans Iran yn dor calonus, boys. O'n i'n really cenfigenus o'r dathlu, ond yn fwy cenfigenus gathon ni ddim really y siawns i ddangos i'r byd pa mor bwerus allan ni fod pan dyn ni'n chwarae fel y Cymru dwi mewn cariad efo. Ond sa'n mynd i dwelio ar y peth achos heb law am y pêl-droed. Dwi wedi cwrdd â siwt gymaint o gymeriadau yma sydd wneud yr holl beth yn werth bod yma. Jyst trwy cerdded o gwmpas a really cymryd mantais o'r ffaith bod fi yma yng nghanol cwpan y byd, lads. Fel cwrdd ar dyn ma, nath mynnu i fi wneud fideo fe a nath hwn digwydd. Welcome, Enu. How are you, Yanu? Welcome to name. Gav. Welcome, Nia. Welcome, how are you? Kabu, Ammi. Neu'r boi ma nath dweud bod wedi bod yn safio family cigar ma tan bod Saudi Arabia yn curo Argentina yn cwpan y byd. Sa'n gwybod be yw family cigar, ond gaeth ei freuddwyd ei wireddu. So chi'n gweld dyw'r pêl-droed ddim yn pob peth yn cwpan y byd, a nawr mae dan ni cwpl o dyddiau build-up hollol stress-free, a wedyn ni'n chwarae Lloegr.
cool. Rob, despite everything that happened, that heartbreak late on against Iran, Wales could still get through to the next round here at the World Cup. Is that what you've been trying to focus on over the last few days? Yeah, well, of course, absolutely. You know, we're all disappointed, of course we are. I'm more frustrated and disappointed because I work with that group of players for the last couple of years now, and I didn't recognise that performance from us. You know, I've said the message before that the previous 2 games were just go and show the world what we see every day and what we've shown in the Nations League against Holland and Belgium, 2 good teams, and we just didn't turn up for whatever reason. So really disappointed that we're only sat here with 1 point. You know, I went for the win against Iran, made changes we had 4 centre forwards on the pitch because we went for the win. You know, I could have changed it and gone a little bit more sort of conservative, and we could be sat here with 2 points. But I wanted to go for a win. But you're right, you know, we're now going into a game with, all right, we've got to wait for another result. We've got to depend on them to get a draw. But if we win, then potentially we could be going through. Players must be desperate to put things right. Yeah, of course they are, yeah. It's a frustrated group, more, you know, as frustrated as I am. And I completely understand our supporters being frustrated, of course I do. And I get it, I do. We've all waited for this opportunity, and when you come, it seems like, you know, we've not got going yet. So we all know what we need to do tomorrow night, and you can't guarantee a win, but I just want them to guarantee a level of performance that I know they're capable of achieving, and if they do that, the result takes care of itself. Being desperate to put it right and putting things right is a different thing, of course. How do you go about changing the performances, I guess? Well, the players have got to take some responsibility on that. We've had a good couple of days training. We've recovered, we've addressed it, we've put it to bed, and now we move forward, and what a game to do that in. It's England at a World Cup, a chance to go through. It's an amazing scenario. It could be a crazy night as well with Iran and America, 4 teams going into the final game, and these nights tend to be dramatic. Are you expecting a dramatic night? Well, obviously hoping it goes in our favour, and then we can push on and show everybody why, with the reasons why we've got you, because we haven't done so far. So hopefully we can do that tomorrow and the results go for us. We need a miracle, some are saying. Do you believe in miracles? There's a song there somewhere, I think. Yeah, I take a performance right now. I want the boys to go out, give everything they've got. We can't control what happens in the other game. We've just got to throw full focus into ours, and hopefully it goes for us. Reit boys, y gêm yma yn erbyn Lloegr yn syml iawn, mae rhaid I Gymru ennill, ond Daf, ti'n bolon esbonio yn gymos beth yw'r sefyllfa o ran y grŵp a beth sydd eisiau ddigwydd o ran sefyllfa Cymru? Ie, wel un ffaith mae rhaid I Gymru ennill, a os mae'r Unol Daleithiau ac Iran yn cael gêm gyfartal, mi fydd Cymru drwodd. Ond, os mae'r gêm yna ddim yn gyfartal, bydd rhaid I Gymru giro Lloegr gan 4 gôl. Ac wrth ystyried bod Cymru heb giro Lloegr ers 1984, hwnna'n dipyn o her yn dwi. Ania, o ran Lloegr, nath nhw agor y twrnament gyda'r fuddugoliaeth arbennig yna, 6 gôl I 2 yn erbyn Iran. Ond, dyw'r cefnogwyr ddim yn hapus gyda'r canlyniad y gêm gyfartal yn erbyn America. Mae yna bwysau arno nhw, o bosib gallai hwnna weithio I Gymru? Ie, fi'n meddwl, a nath Joe Allen dweud yn y press conference yn gynharach, actually, mae pwysau go iawn sydd ar Cymru, achos da ni angen ennill y gêm yma I mynd drwodd. Mae Lloegr yn edrych yn cyfforddus, ond fel chi'n dweud, oedd y 2 gêm mae Lloegr wedi chwarae mor wahanol. Mae pob gêm yma yn wahanol. Mae gan Cymru pethau sy'n gallu brifo nhw. Pan da ni'n amddiffyn, da ni gallu bod yn gloi, da ni wedi weld hynny yn dod I fewn I tournament yma. Ond hefyd gyda chwaraewyr fel Dan James, fel Brennan Johnson, os maen nhw'n chwarae fel nath chwaraewyr USA chwarae yn dynamig a rhoi pwysau arnyn nhw, dwi'n gwybod mae Lloegr yn gryf, mae ganddyn nhw chwaraewyr profiadwy go iawn, ond actually does neb yn hoffi rhywun really gyflym, fit, egniol, mynd at nhw trwy'r gêm, a mae rhaid nhw pigo moments nhw, ond mae Cymru yn erbyn Lloegr, so mae unrhyw beth yn bosib. Mae unrhyw beth yn bosib. Daf, nes ti sôn am y ffaith bod angen dysgu gwersi o'r profiadau o'r gemau ni wedi cael hyd yn hyn. Felly, os o ti yn sgidio Rob Page, be bydde ti'n newid I gymaru a be welon ni yn erbyn America ac Iran? Mae sy'n ateinio lot o be oedd Nia wedi dweud, mae angen egni a chyflymder, dyna be oedd ar goll yn erbyn Iran. Falle angen mwy o gyrff yng nghanol cael, o'n i'n gweld Ethan Ampadu yn gweithio gwirthiau ar ben ei hun, ond oedd jyst gormod o bwysau yna fe. Felly I ddechrau, mae angen canol cael, a fel wedodd Nia, egni, cyflymder, ac ewch amdani, o'r ystym byd I golli erbyn hyn, a da ni'n gwybod mae Lloegr yn dîm gryf, aruthrol, ond hefyd da ni wedi gweld nhw'n golli o 4 gôl I ddim yn erbyn Hwngari, eleni. Felly mae yna obeth, os taw dim ond llygedyn o obeth.
A fe wedodd Nia, cwpan y byd i fi. Mae unrhyw beth yn bosib. Wel, Dafydd, Nia, diolch yn fawr am eich cwmni chi. A cofiwch, Cymru yn erbyn Lloegr. Mae'n fyw ar S4C am 8 o'r gloch nos y fory.